Nini sinimung kisa rikha. Ani bumung hwnkhe Nibodini Debbarma. Hwnkhe nini para khe? Para hwnkhe Solinta headquarter. Oh, tamo wngmani nini chwrai? Ani chwrai hwnkhe no lumo puila, lumkha hwnkhe kuchukha. Kuchukmani pore hwnkhe eko o lumkha hwnkhe doctor rogo twlangkha chwng. Wngkha LPT o phunukha waisa, hwnkhe homeo rogo twlangkha, hamya dui tin char bar twlangkha hospital o. Hwnkhe hamya hwnkhe eko ta khe rang puisa rok kwrwi hwnkhe nogo tonwi ma rikha ta. Tei uja rok bo naikha. Yang yang thangwi no buini yago rang solok rok naiwi. Hwnkhe hamri se maliya, hwnkhe ta khe rang puisa rok kwrwi ba nogo khiklai ma tonikha ta. Bui hwno Agartala GB rogo twlangdi hwnwi. Koilasohor twlangmaya ani rang kwrwini bagwi. Ang kok sakhe khaga ma phaio ani joto borok bai no. Hwnkhe nini chwrai koi bosor wngkha? Ani chwrai 4 mas. Hwnkhe sal bwswk wngkha bo omo hai bemar manjakmani? Balok emne 2 mas rok wngkhwna. Hwnkhe je doctor twlangmani, doctor khe tamo hinwi sa, tamo rok hinwi sa doctor khe? Doctor o hwnkhe LPT o twlangmani hwnkhe kunu le kwrwi hinwi sao. Emne hospital o simi twlangnani bagwi tong sio, Agartala rogo Koilasohor rogo twlangdi hinwi sao bui. Emne twlangwi maya ang rang kwrwini bagwi. Buma bodolrokno ani parani borok rok ano phainai phaiwi janugwi rikha, 1000 rang chubakha ang, abo bai doctor rogo taisa twlangkha, mwtai rok ri rikha. Ang kwrwi, ani chana si kwrwi hwnkhe ang tamokhe khlai mano sa, tai khlai maya. Bui saka hwnkhe ani bwkha phatwi naio, bui omtwi ja twlangni hwnkhe ang haino bukhuk muthupjagwi ma tongo. Sai maya rang kwrwi hai kwrwi hinwi bui jotono sabaio. Hwnkhe tabuk jora boro boro twlangjakha, bo bo hospital twlangjakha? Tabuk sak hwnkhe to oro Solinta simi no phunugo, tei kunu jaga twlangjakya kho. Hwnkhe bo tamo bemar manjak obo doctor rok bo saya kunu phano? Kunu phano saya. Hwnkhe doctor khe boro twlangni hinwi sa? Agartala rogo twlangni hinwi sao. Sal bwswk wngkha je doctor twlangni hinwi samani? Emne 2-3 sapta rok wngkha na. Hwnkhe phatar haste twlangkha hwnkhe ba GB rogo twlang hwnkhe hamnai hinwi sasa doctor? Sao. Amtwi hinwi no. Hwnkhe tabuk chwrai tamo mane bomai mane kosto rok manwi tong, tamo wng tong? Kosto manwi tongo bo. Hama kaham khe nai.